Koyra ein list aftan fyri her, okkurt sum at halda fast á. Jú. Skrúva bara loft. Fólk kann liggja har. Ja.